Сопхуос, наукпуос киэҥ ырыылаах мунньаҕар манна мин управляющайынан аан таһаарбыттара. Оттон манна элбэхтэ иһиллэр этим гынан баран управляющай аатын иҥэринэн баран ылан баран бирикээһин тутан баран хассыҥыта Дмитрий Петровичтыын тахсан баран улаханнык долгуйан араастан түүл аккаастамматаҕым эрэ. Тоҕо диэтэххинэ маннык буолбатах этэ. Онно үрдүк сиргэ оскуола дьиэ баар этэ уонна аҕыйах ол биир сылгыһыттар олорор дьиэлэр уонна үргүллүү олох тохтоон быраҕыллыбыт 2-3 дьиэ. Маны бу сөргүтэн олоххо киллэриэххэ диэ, дьону эһэргини таһааран олохтуохха, тутуу ыытыахха диэтэххэ туох да олус киһи соһуйар ыарырҕаппытым. Ол гынан Дмитрий Петрович үчүгэй былааннаах тэрээһиннээх үлэтинэн бары күүскэ тахсан үлэлээн Аҕыйах хонон баран манна бастакы ыаллар таххыбыттара. Онтон онтон өр буолбатаҕа ыйтан ордон баран где-то кулун тутар саҕатыгар уонун кэнниттэн да сатма манна дизельнэй бастаан остолобуой үлэлээбит. Чөмөчү уотунан кырыһын лампалаах бу Полина Васильевна заведующайдаах остолобуой үлэлээбитэ. Бу кэмҥэ улахан тутуу күүскэ бара турара, хас да биригээдэннэн. Онно сопхуос сиэл-энергия салайааччытынан сопхуос сиэл-энергиятын салайааччыта Пестряков Мир Николаевич салайааччылаах уоту тардыы күүһэ манна остуолба туран уот тардан эмиэ ол кэнниттэн нэдиэлэри булбута дуу сигаретка аҕыйах күн угурдубута уоттаммыппыт олох киһи соһуйар күүстээх үлэтэ буолбута. Маннаттан махтаныам этэ мин ол саҕана үлэлээбит бары бииргэ үлэлээбит дьоммун барыларыгар улахан махталбын тиэрдэбин миигин өйөөн олох мөлтөкүн куһаҕаннык үлэлээтибит сүрдүү үлэлээтибит диэн буолбатах ким кыаҕа баарынан үлэлээн махтаныам этэ мин манна баар үлэлээбит трактористарбар билигин суох да буоллар Александр Петрович Жирковка мин баар Назаров Степан Гаврильевичка Суоппардарым Бодобуос массыына суоппардара бу Владимир Володям суох Дмитрий Дмитриевич Баишев, Иван Николаевич Самохов буолан бу сыырар атахпыт, көтөр кынаттарбыт бу тэрээһинигэр бу тутуу үлэлээбит тутуулахтарым ити. Үлэ күүстээхтик үрдүн барбыта. Ол быыһыгар манна хайдах улахан үлэ бу Эбэни элбэх сыллаах от үүннэри былаана турбута. Бу алдьархайдаах сүҥкэн улахан былаан эбит. Эбэни бачча улахан эбэни күрүөлээн хаһалаан сирин обработкалаан элбэх сыллаах оту үүннэриинэн бу улахан үлэ. Сайыныгар Бастакы алтыһыл сайыныгар бу ровно бу күннэргэ эбитэ дуу, бэс ыйын бүтэһигэр эбитэ дуу, Чоботин саҥатыгар булараскыта. Нам педучилищетыттан бастакы устуруй отряд таххабыта. Устуруй отряд таххарыгар манна диэн эттэххэ, устуруйна кэпсээммин улаханнык кыбыстыбытым. Тоҕо диэтэххинэ бу оҕолор суол олох суох буоллаҕа ини. Биһи бортовой массыынабыт уонна самосвал массыынабыт киирэннэр дьону таһаарар. Устудьуон оҕолор таххан баран араас да аккаастаналлара буола диэбитим биир тоҕо аккаастыыр үөрүү-көтүү бөҕө. Сирдэрин хас эрэ гыммыт бырыһыанын массыыналарын соһон кэлбит кулактаахтар, туох да кистэлэ суох. Ону бары билэргит буолуо диэбит да, ол саҕана буолуо. Аттахыдыылаах улахан үлэ күүстүүр диэн онно бастыҥ хотон тутуллубута. Ол дьыл гараас бүппүтэ, котельнай бүппүтэ, онно олох күүстээх үлэ баран Нам сопхуос ол саҕана Дьокуускай куорат аэропорт тарын кытта сиэптэһэн үлэлииллэр этэ. Аэропорт үлэһиттэрэ хомуурга тахханна сопхуос хомустаахтан күүскэ үлэлииллэр этэ. Онтон манна биһигини кытта сиэптэһэр буоланна бу туох баар этэ бастакы системаны котельнайы тан таххар гарааска кэлэр этэ оскуолаҕа барар система аэропорттар олох аҕыйах хонук иһигэр тутаннар биһи Почти ол күһүн сайынын туораат ол күһүнүгэр уже бары отоплениелаах дии олорбуппут үгүспүт. Онуттан өссө да историята элбэх кэпсээтэххэ бүгүҥҥү күнүнэн туһанан бары таастаах олохтоохторугар манна кэлэн олохсуйбут дьоҥҥо улаханнык махтаныам этэ. Киһи олох билбэт күн олоруу буолла бу сыл иһигэр. Бу биһи турар үөрэ-көтө бу олохтон аһан турар сирбит урут онно охтолон турара. Бу Иван Дмитриевич, Иван Яковлев уонна Степан Азаров маннык олох устаран, урууланнан, кириэстээн элбэхтэ үлэлээбит сирдэр буолуохтар. Бу тутуулар олох суоттарыта бастаан кэлэрбит өрүнэ бу күстээх тутуу баран үлэ баран билигин бу олохсуйбут таастаах олохтоохтору баҕарыам этэ дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, үчүгэй баҕатык сүөһэ асыыттан үчүгэйгэ олоруохайын здоровой буолун. Слово предоставляется заведующему государственным.